Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laboko sayh inkih nagasseni cundaanetay bisum madxuy dadalittah tawwanel arxima kinni sinik innamay micway kaadu sinkasisna falli mara kinni kaaduna tokkel sin idxayosnam. Tawaaneh tugaxa ittik cundaanoyta matlukanuy tonnah kaaduna gaxnaanimitki xattana bisum madxu fan tonnah kaaduna yaafif kunenime kinni kaaduna hadafah lemi yekkehe tabeh yan mara kaad tonnah faysakay cukulak bisoh elle hannaninah massusneh nawwani. Tamawaane siwaane asaakuh tugaxa ittik takkel kaadun tonnah sinih dicnehnam mara kinni sin barsannum. Tasaakuh takkel fiirik takkel migdat yok geytintam Cabdalla Cabduy association qaamay mablak tonnah tengleh tana associationatih sacalay acdak kaadu tonnah yullu geytintam Cali Ismaacil Cali Babba la taariyeni Cali Babba kaad tugaxa ittikki aydak kanise kaadu narxududna hinna ma kaad tonnah cundaaneta maggo waadooday hinna xattu waadulu abaanah yanintamumik tolli tenneneh kaadu idxayos kinni kaadu takkelka idxayosnem. Waane siwaane waane kinni kaadu tonnah takkel idxayosanehnana cibini kaadu iyyah yanimiti talluk kinni kaxaatennum. Tohkay tamakkel nekabbuk suggu itenna cundaanetwaanel arxiba kaadu sinikina akattoh tonnah Cali Ismaacilu fiirik. Assalaamu calaykum. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cali Ismaacilu tonnah kaaduna tukurri rakkakay ellikambiye hinna kaadu adda baddu tekkeke inayta magalah waadu tekkeke toh derfa filimki kaaduna geytinta tuxelta. Fiirik tonnah aydak kanise ekuh ne propeja waadul tonnah kaaduna cundaaneta tama sinnak ayaacukuy tamakah ganinnih waadulu abtanah tanintamumike nefeci. Haraka kaamilu akkiyosixayti, barnaamij liyo idxayosaytemihi, kul sale gaddak robaxsahay. Tawacdi nakkini yo yan kaxseyha mara kaaduna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adxe. Tokkili, esiro fangaxniki, esiro ka dammac esiroy to kodri, to esiro wagittama, propeja kinnihi, propeja duma yan saaku elle taamitnehnan proje kinnihi, away, elle ma taamitnamaya. Towac propeja dabana abak sugteni maxayteki, abak sugnemi, cundaanetana harka aydakakan haak sugne. Aydakakan hayna wacdi nakkini, aydakakan alkeni haak sugnemi, isamoh diini yanaha waysa kodri entrepreneur wa entrepreneuse elle kenina. Macnah sinni cadaga elle gérer aboonu duudanina, ken barisak sugne nammal sihkide. To nammal sihkide ken barisa haynek lakata, waysa kodri lanaha doolat raxat haytestih adadayas kinni ama projek batluk sugtemi. To adadayasi, bisok bahtehtisan laqcok kinni usun ga batluk sugnemi wo laqcoku 400,000 ni baadxo laqcoku axwak sugen wo cundaanetahay. Wo cundaanetahay 400,000 elle xeenikeli wo 400,000 kaaduna macaaneh sugtemi gaxsak ma sugina. Gaxsa akkiwa 400,000 keni laxwak sugenemi naharaka wo wurri aydakakanati axdureh. Wo formation kelle gabakalenikeli, waysa kodri concours de plan d'affaires adxok sugen français fatay tohu usun bixseenih yanin cadagay waysa kodri yuktubenih yanini ken cadaga elle gersoon waanina warxatal haak sugen. Toh plan d'affaires kak yanti yaktuben. To plan d'affaires concours keni haak sugen. Toh macnaha jury tanihi wo juryk fooxa ken tabsan. Usu bixseenih yanin projeli, waysa kodri away deflihi, itta xelta proje radda wacdi nakkenin deflihi, itta xeltah tan projeki maggi proje geddu waytam sinam geysisah yannamu wo 400,000 kah axwak sugeni. Tokkili to 400,000 kah yaxeenih yanin urri, waysa kodri lanaha cadaga fakak sugen. Cadaga fakenik lakat kaaduna macnaha, nanawa iskooltka sugnenaha macnaha iskool biyak raaci urruki, iskool xabarru sugne. Tonnah kaadu cadaga biyak raaci urruki, waysa kodri lanaha, yekki urru. Tohu deflihi nanu xubbus hayno caanat elle xeltinal wagga hayno wacdi nakkeni, wo aydakakan harake maatenih yani waca mari hadafah yamaate. Waysa kodri akil 400,000 waysa gaxsa senni yani yana waca talaqco annina beeno adxok misinkaxatluk yamaate henawki a cadaga bisoh bewama barataadhige. Laakini, awki xarri barakak hadafa anu inni cadaga arxataninal ho. Adxo xato waak sugah cadagah mala. Macnah kulli amukak geddama mala. A iide xarri baraka awki misinkaxatluk suge kaatekeki a 400,000 geki xato kah takki. Akinnaka iide misinkaxatluk suge awkaka a 400,000 kinnaha. Yo medca yanam yan hara kusuk xarri baraka. Teerege. Kulinum qukuluk mutcaagak inih, wo qukul kah yakke wo 400,000, wo nalka taateh bewru yasa kuna, wo qadaagat nammah to qadaaga fekur yenih. Wo qadaagat sinni bucah mara yas rufeh, sinni yas rufeh kaadu yenih. Tohkah numah Cali wo sarranaha, bisu heh yammarah tugah itikah tannaha, sinan makallec noonu, sinan gaba kaadu macan baalin noonu, yitcirgeeni, gaba waadul wo sarranaha kaadu catugeeni gamat. To himi, dagoh gidi wo sarranaha, togorad tekkek, barritti waadulu, to him bisu tokkel heeni, to heeni kakkitan maaltu. Ka cundaaneti, ken kaadu kah salanna. Ye, awaya, wo project istifiide urrih project ati abneki, awaya akkel gaba makalla macnah, maggo urrih edde istifiide. To wac kaaduna wo project li iideeda maggok sugte. Nabam mace iideeda sugte. Kaddam mace iideeda kaaduna bisuh arxe wayte tanih. Laakini gedde iideedat qoh yaabeki, awaya masalana, togorre caddol yaabeki, Fatuma Suleymana yana ukaya, magaazaan let sugte. Tohma magaazaana lemi, sari magaazaana. Sara ke wo sa koder tubleh wo dagar haano xor tekeki, produit cosmétique en fait. Say mari qutur tekek, la mari qutur tekeki, odebi wo 400,000 fakte. Away asa kuna tet magaazaanin kih yaargen. Say marin kih deflihi wokke gadan. Bijaamomi bahtaah, qutur bahtaah, cetta lab mari quturu, away kebeli, kaadu bisuh lidad lissemeli, away lab mari sara bahta. Odebi say mari sara fakte sugtem. Kalah kaaduna, cunda kaamil yanahay, wo sa kodere, wo iskool caafatat yanihi, usuku, inkinah to wawki, naharsi naharsi marat yan. Wawki usuk lemi imprimerie harax. Photocopie tekek, kakan tekek, haak suge. Sarra kabine dacakse, sarra kaaduna waya, wo plastic tuble. Karsit plastic ko hana, wo diyeddaha, ayna buki ayna be. Tohu namme hayto hawka. Sidu xa kaaduna macnaha, huguri danta ukatan. Away nanukat 400,000 cuwak suge waca wo mari, wo 400,000 ko yaxe waca, kok ractam atu baashtak sugte. Wawka wo 400,000 teta cuwaca, wo nahen 400 dacaksit hayte huguri danta ukatan. Masalan. Tet bacli huguri beya, pesher kinnimi sabbataha, isi wo project culte, ton lisi bacla des gella hayte, asaku wo huguriti yaslifideeni. Kalah kaaduna, bajaaj daamerru yan. Asaku wo bajaaj daamerruku cabba taktena Toyota baahi yanih kaadu. Wo bajaaj aggeraka, Toyota baaha ukeni. Kalah kaadu, bajaaj bewri maggo. Wa masalana, cunda Cumar tiyaabeki, Cumar Fridi, togorri caddolu. Usuku iskooluk cunduk fanak yewce. Num iskooluk maxah yewce miyan. Destan table. Usuk iskooluk yewce suge, la dafeak suge keli. A project nasib kah himeytu wacdinakini. Usuk a project istifiide. A project istifiide ya waca a bajaaj daamite. Asaku usuku a bajaajaka patronuh yani. Akabuku yomiyah por geddaashta. A bajaaj sinan kah tamsiisa. Wokkel gurubut kana suguri kah tamsiisa. A bajaajaka horobta yomiya. Bagulu, poruk yomiyah orbishta, tokkeli to wawki, sinamak yat xeegem makkala. Kaddati Cali oka hiddixitena maca wo sarranaha 400 beeshtoonu yakmoni beeteh yan urri kinurru yumbulle nummah niyaleh yammari, cillu malika kitte kaadu ina abenih yaninimi nummah kaddata may, to cundaaneta kaadu wo sarranaha, niya siinik mice bisuh arxuk iddaxa yanam kinni kaaduna keni kinna maya. Acda kaad tonna Cabdalla Cabdu kinni luggeetin tamaya. Cabdalla Cabdu wo sarranaha RAM Association hu, sa'ala kinnu kaaduna, ta RAM abtah tan taamumi, isi kaad tonna cundanu letan to tarrekeli cundaaneti, maninnal eddiyaangele, maxabtana kaadu. Gaddagayay, fiirik, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kadda suruy kaamilugu. To wacdi RAM Egla afar mablac cundaanetak dhisnehnan Egla kinnihi. Hadafniki mablac fantu beyanama macnah. Kullu numu macnah. Dabba sinu numeyanay wacdi macnah mablac région dadlisnamah yanama. Gutka kekkemi 2015 yakke eddenani wo gerso. To wacdi mango caddol taamitnahay, xayyuk nawcehi mablac fangenna, togorri kaadu mablac fangenna. Nanu social al basek nanu macnah. Madab arxibal linohu, arxibal kaadu taama gerisna. Elle nanu woysa kaadu nimaray. Bisoh mablac fangenna wacdi ke arxibal taamitna wacdi. Nakkehi Activité sociale al baazek nannu. D'accord. Hoysa ma ciidih caddu tekkeki, wo ayididah deflih kulli ciidih. Wo elle nan arḥibala ayididah saranah. D'accord. Kaadu wo Rabadaan eddeemaateh yan, naharsa ayyaamata tirkih ONG nah linoh nan calaaqata giraaka arḥibal kaadu ma ciiddanah. Mabla fan beyno linoh. To wacdi kaadu way sidixaytoh édition haynaamih niyat nannu hoy, wo gersot edde nannu marshi hayna. D'accord. Dumah ribtal hayneh, Sarramey Duuḥol hayneh, cette fois-ci Cadbuyal haynaamih niya linoh, macnaha marche de la paix. D'accord. Marche de mon mabla dédiée à la paix et au développement nahay. Macnaha nanu fannama baarol amaan yenimi. Amaan yeniki dadal yan. Ma table. Taamo middaylo hoysa association disi hayneh. Ataamah etta kah gerisnama macnaha tu amaanah teneksa. To wacdi le 29 Cadbuyal haynaamih niya linoh hoy wo gersot edde nannu macnaha. To wacdi amaan gersotu ummatankih taangalen kehinna. Iy le 29 macnaha soyez prêts inna rendez-vous neh eddengelay neh garayay gersotu uḥdurah yanam innahay gerseh caddulu hoysa Raam tiyaatu gaḥteki kaamilu 4 mabla cundaaneytay yengelek nannu. To wacdi nanu wo ni cotisation giraak abnah nan gersu. Tani hey kabuk kaadu wo cato ONG ke wo mariteta geyna wac linoh. D'accord. Ma table. Defli deflihi ni caku nel kulsi ma table. Ḥambabariyul macnaha wacdi caddu kah gufnama woh macnaha. To isu kaadu le taase wo nanna harak sinih niyattay sarra wo sarranah okol geynek okol meeh numa Cabdalla Cabdu. Kinnih Cabdalla Cabdu wo sarranah kaadu ina tu marshinah tanim haytanah tani waca fiiru marshi godu caafiyat yutḥelta. Tu wo nahtan godu hayta waca mandulle mariddan galoksu yella kat kaadu ina wo sarranaha tu him masussanah tani waca Raam eglekinnuku mannahtan gidbaabini tesin digrayta hinna kaadu tu him massal takku mannal taami taksutin. Gaddegeyay. Tu abnah nan taamomiki tama marshiney lafa. D'accord. To wacdi a marshi macnaha gididin responsabilité akku cenimi gididin organisation faddamay ni initiative ninni habna macnaha to wacdi. Nanu maxa gunnusna afat nek maxa racta ittiki ukerḥeki nek ractama moyen. To leekma co tekkeki asinam edde beynah gaḥisnam tekkeki tahimih maalih gunanat ḥulla. Racatemi macnaha afat nek ma racta. Neke nummattay wo rasultu kakabnah nan. Waya ribtal hayni lucu ribta hummattanah hayneh nan fantarwa ni baaru kinnemi rasulu sinantam macnaha. Ma table. Meyduḥul hayne saaku kaadu wonnaha neke meyduḥu ummattak fanal wo sinanta sillimemi wo rasul elli ammara. Ma table. Nanu eleytonakke woysa amara diya sillimsoon waanam ken gabal haynamakke wayteki macnaha kullu wactuninah tasillimisemi wo dabbay tolli hayna yammara macnaha. To wacdi hay organisation commission de transport dabanak araḥ degesna. D'accord. Ma table. Aki commission yu leekma cul baaze takke dabanak hayna. Akkey commission araḥat hayna nek faddenta. Wonna la commissionat nay magge macnaha taaman gale wayta. Tahim carma cugedduhu. Kullu numisim it kafanke macnaha. Lakin al désordre ḥulaha taama. Ye tabbremiki. Kullu numu kah yeregeni eddat kafa ḥatolle fariki wo responsable de programme aḥarranu président hayyoy naharsi marshili chargé responsable de programme asuge. D'accord. To wacdi hay yalli nelle ḥatahay na eddena sillimihi macaanihi away kukar ḥuksugennaha kullu numu le tâche naarigeyni macnaha. Iy away troisième édition ḥaagidit nannu hoy away kukar ḥuksugennaha fonds gunanat nannu. D'accord. On essaie de récolter, ahim eddena sillimsu dumaakka habnanna. Parce que ageynama wo chaque année wo tu gunanat kah ḥullama Geynah nanim ah immik aysi waytam macnah. Ah événement-kunik mat aysa. Nanu maxay wacdi cunda marah iddi nannuhuy. Ninnimi sin kaxat linamu macnah raamkinnuku ah immih essirnim, ka essirnimit cul-tam nik priorisé-ktan. Naarsittoh woti ayna ah in tasillimemi macnah. Ma tabli. Ye mar sharxu gaabosnam dabanah aynih, mar fin ayakkimi. Yab hinna. Ma tabli. Sarrah aynu ayna mah gita gi axraacinnu geynemit ahin. Macnah akket culusna yaana mala. Taamitnahay macnah abnama tonna labna. Kadda yaba Cabdalla Cabduy, tonna Ali Baba fanna kaadu gaxiyyu. Ali Baba kaad tonna proposal-tat yaabak sugnehtu, cundaneyti bisum madxuy, tokket kaad tonna plak sugnemi, raacihan cundaneyti, yekkehan cundaneyta salaamak sute, takkel kaaduna Cabdalla Cabdu eglay, raamt kaadu yaabak suge, tonna tan eglalike, tonna kaadu taamaha, dagal gambiki, tugul gambik maxatna yaabsut Cabdalla Ali. Gadda gey Kaamiluy, kadda mecesiru kaadunay, to wacdina kinin haraka proposal fandukom gaxiyyuhuy, proposal-k yok raacatin badako eddosan fadahay. Tohu togorri xaddol yaabessugihi. Togorri kalah macnah barritey ama projet le istifiidenitanihi. Tohu randay cadayluy. Randaki cadayli fanala tistifiideh gidi waggeheki kaddan kaddam istifiiden orri. Melakini taamitak raaci orri togol kokka yadxennah dago. Asaaku togor randakken li taamitak raaci orruy asaaku sinni daltaniki yasrufe kaadu yani. Cadaylu kaaduna yani. Toca asaakuna ama projet away geerimi gacka habenihi dorraki wo gambitte taltan. Wo dorra ila balxo akkali. Tokkeh marah yeligena wayay. Foqshimi gacka habana wayay. Tokkil eddi astifiidin. Toca atu hayte esiru fangaxeki, to esirulu anu wallaha maggo association tadige himmeya. Toca association-ka inki heddeme yabama nammeat yabeyyu. Li'annu association yawaca nagay addakak tadigen fadinte eddi yabtuhuy. Anu nagay addakak adigi namma association tanihi, wo nammeat kah yaban fadawuhu. Tohma namma association intiki AMJA yanahay, yokka addaka taysah yani, yok collègue yan Ali Ismail Dimbiyo président-kak yanihi. To association-u elletani ma niveau-teki, cadayli niveau-ltan. To association-u anu kaddam ken asakote inni, yole gambukuy, ken kah asakotemi, usunu naharaka tu barteh yan cundaneytay, tu bartenik lakata, nanu inneh tu bartneh fannakke maadneh madaxinnonuyu, sinni dacarifan yufkuni. Num fado wacdinakkeni, fard lenum yakkemi, nahar kisih tu barittaha, sarrana yok lakat yammara tu barisuwa. Iyyanumuy, usun tunnah iyyah yan cundaneytakinnonuhuy, dacarah kaddam yatxegeh yan association kinnimi sabbataha, to mari kadda yotmici association. To wacdinakkeni kaadu woda banala, AJD yanaha Association des Jeunes Daffinait yan. AJD tabrak nahara tanah dogom caliyu, AMJA. Ahayu kaadu kakabtam dogom ku yabbeh mari yani. Abluye mari yani, abluye mari yani. Abluye mari yaniki, keni warseyo. Defli, defli, lakini AMJA abtama maggom maggom yadigeni. Li'annu usunu réseau kaadu active kenini. Maggom maggom iddigale oru kinimi sabbata. Usunu bana maggo. Usunu bana matinkih meya bammeya. Lafali titiyabiki, lafali mik usunu cadaylulu awa yan cundaneytay, sarre mato cundaneytay, la yanficu wa maka bibliothèque hen. Dubuk cundaneyt hinna nanu wala eddina istifiideh kadda markinno. Ye, uri buukat elle akriyeh, wosa kodir tulle baritu duda bibliothèque fakeni. To bibliothèque kaaduna, to bibliothèque ye hemmi gaca, inni hiyannamuku cadayli cundaneyt kinniyo hilla nikkili, kadda murufuyo ha migac yexin. Tohma migac ayteki, Allah yarxamu, cadaylu hinnay Cafarah kaddam dacinamuy, Jilani Gannag yokini. Elle mugacisenemi. Ye, Jilani Dimbiyo. Président DEVA suggiye, Allah yarxamu. Toca num rabah, num kabtor cataha yanahay, asaakuna bibliothèque kay migaca lahenimi, usuk abeh yan parcours racta macnah, usuk abeh yan imit. Ractahay woh yalli kah yadigelehi, aw rikaduna wunna hen initiative beyyi, lakat kay migaca lahaye henimi, kaddanet mecte, toh bibliothèque xaddul. Lakata usunu Cundaanaytah kadda fikkero rukku kadcehi, cundaanaytah fikkero wac maggi maggi baanama, wo isa kodor cours de soutien-at heeniki, macnah ur iskul caddol waqti heeniki, concours-at heeniki, dictée concours heeniki, kalah kaaduna maggom maggomu anfakaak kubba. D'accord. Sport caddolu kaddam yangec ellen kaadu. Kulli sanata cagayaha tournoi yoobisan. Massosan. D'accord. Tu association Aymisha. Wonnah kaaduna udih weecimale gambol tan AJD-t yaabiki, Association des Jeunes Daffinet yaytu. D'accord. Inkih ama namma association-ku yok kadda ka taysisi. Abbobtih tanimi, anamma haytu association-ku, abbah tanimi Ismail Maxamed Axmedi. Gomari Ismail le maaral ka yaadegehi. D'accord. Tu wacdi nakkeni tama association-k abbah yanawki, yo keka waya cundaanaytak ka taysisi nanihi. Usuk deflih abaamala macnah kay association kadda tani waamaha. Kanne hedde walala, yinne hedde walala, deflihi usuna baanama aadege. Tu waca usunu Aymisha kokka hedxennaha, usunu wo dabanala, cundaanaytah yangec elle marakinne. D'accord. Tu waca Aymisha-k wo bibliothèque ruffi yoka hedxennaha, association AJD-ki kaddam yut mecem maxtiyateki, usunu naharaka wokkili cundaanayti baritto keddi yawwaado waqtan. Sini dacar yanih yan iskoolul. Tatrusso haanah Jibuutika hammayanah. Jibuutili ila ama éducation kadda ammayanah. D'accord. Yasseh yan macallim senneh kahroobaninna haban. Li'anno urri mece macallim geeki iskool bartam kullinu yaadege. Ila too caddoffan amma ka hiyyaanam usunu cundaanayti iskool bartek beera yan saaku sini dacar yan ficuwa cundaanayti kinnim yismiteeni hawa. Keeniki hadafa kaddam mece hadafa adxehi, continue ba keeniki adxe. Toh kalaha keerimil yangec elleni. Toh maatiyatteki cato. Wo isa kodir wo dacar yani ururayloy wo isa kodir lanaha, ye boolashitaha sarba heeniki, wo isa kodir maaco caddol ken cateeniki yassame mara. Dubuk cundaanayt wo iskool hogadorro hinnay kaadu faamimay tassame tanihi wo hin kaadun abaanah. Aymisha kaadu abtah ammaya, inkih abaanah anamma association-u, tama namma association, weecimale gambolu kadda hadaf leh yan namma association ke. Toh kay unkac keenikinna, Cali wo kaadu bisoh beyak beya keenikinna, Aymisha-ke tonnah AJD-ki tonnah kaadu Amjas Sacal kaadu tecenam gabbatak raacenno, Cabdalla Cabdu tonnah kaadu ina ram wadol macaagissa, hinna kaadu ta tabbetan eglali fanata, attu eglah ram sacal kinnuku, fantaraw manna tanassusan tilitonu tonnah dagah muluy, hinna kaadu maxabtana tana. Kadda suroy, nu ikta isa kaarok sugenna, macnah, adaylaw kakke waamaha. Inkih dagah matrahtan. Ye, inkih marahna nohoy. Je m'associe, macnah, usuna beenimiti, Jilaanil bibliothèque mugaaci, macnah, reconnaissance horobtama, macnah. Macnah, numu abah abtu raactah, wo num rabah, wo numu, wo migac girak raaca, macnah. Anu unka gadda keenih gacsa, macnah. To wacdi ninnit yahgaxenno huy, macnaha, partenariat mango marat linu nanu. Ato bukoyo weddi abtaanat, haynan gabbatenno. Parce que kullinumu uttutan. Wacdi mattah baanamala yangaleni mece. Gabbatenno macnaha tiyat, fantarawke annahtanim abnamay. Kadda taama baanahay. Nanu kaadu linohnan hadafay cunda mara. Macnah xattah tan hora tu barittaama muhimmiktanim. Macnah nik nabam gedde nanu gerenno suwiti matab. Axuwaka bisoh haama tanimi kadda taama baanahay sitta lih taamitnan gabbatenno. To wacdi ram alaqat Jibuuti haddal yan marat leh, afar leh macnah. To wacdi sitta lih habiti mecem macnah. Tabli. To wacdi away ram kinnuk leh tan gersut. Mango associationat kaadu tangaleh. Wonnah ta wacdi kaadu awaya naharsidayyu, Femmes Solidaires mablan innah geddeh. Gedde wacdi wukil kaadu sin amaḥat abti. Wacdi barritte mari sinni habeni yari. Wo yab ke farrintu ke adwiya macnah kaddam kaddaket maḥulta. Laakin amoh kene hammay woysa tubbarabbah wacdina sarrah yab, wonu yablenimih ma hawwenan. Wacdi tonnah yan associationataya ilama mablan innah geddi ne ḥeelak nimarah tabbah haytatam macnah. Tonnah tohu calaaqat aggeraka macnah. Wacdi fangereno. Asom mabla fangereno. Kaddatiya. Caliw tonnah kaaduna Cali Baba fangeḥenno, Cali Babaw egraalike tiyat yabne sugne. Tohu kal kaad tonnah cundonoh tani, sport ke kanu ke dagu kaad tonnah tugenehi, tokkil kaadu sport waadulu musculation arḥi fokoti niyel tonno beki, tok maḥ tallu kaad tuda. Ye, amani akka awaya, musculation saalaya wacdina keni afak yiniki dabḥini. Laakin abina la gidbih. Abina la gidbih ka harḥemi musculation saal faktuhu. Nahara ka nagaytan moyen kok faddima. Ye, waca yalli dini yek can ballalino nel biḥtan takke. La'innu Cafaritta misilenihi maali carsa gaḥeki caqli derre gaḥayan. Defli defli yanu cundanitah tatrusamu faran tu farmu. Tu farmu kah tatrusama asaakuna awki anu laqcumayyu, wohim abu maduda iyyeki kido kay réflexion, kay fikri daggowa. Laqco geya saaka fikriyoya. At wo laqco 10 sanatak lakat geytan biḥtah. Ulla yinkinnah gewaytan biḥtah. Wac wo projet fikreno hummatan. Laakin a projet tifikkire laqco geynani saaku a projet arḥat heyyo arḥuk a projet malisak sukteki. Ay ruktina macnaha wo laqco yaḥe maryamat duda. Bailleur de fonds yanahaya, American tekkeki, PNUD tekkeki, macnaha kuda caraka da amma yana, projet le urrima yani iyan saakuna, ca anu le fikkireh ma sugiyo ittamaka, projet tifikkirah arḥat hayta suktan taysehi, tonnaha asa arayyu cusubihi wo maryameti wacdina keni, anu mannah inni projet le fikkireh sugehi, wokil keni innah yabihi, wokil inni projet keni le warsekkeli, kaddan keni temce, away wo salle de musculation faktuhu, adda hiddeḥeteki, Jibuti laqcok malyun kok faddima. Dubuk wo adda la hayta duye. Tonnah tan laqcok le faddintah tanekkeli asaakuna anu wo laqcoluk ma sugiyo. Me laakini projet arḥat he sugehi, akkah warsi hammaray inni projet kah présenter yabe, i projet kaddam le sukoteni henenekkeli, a laqcon anu kok aḥenno iyana matimetin. Tohut kah yamatenimi, projet geddu wayta projet kinim ismitti lakat cundanitah tudictu waytah tan projet kinim ismitti hawaca kuḥatanam dabḥini. Asaakuna, exemple beki, away isi cammil geddehi, wallah wohim fakan fara, wohim fakan fara, afakkakitteki. Wallah ibara anu laqco kokak bahakkemayyu, kok iyan biḥtah. Laakin projet ekrika beya hayte, ka geysissayte, a projet numah geddu waytan yubleki. Asaaku inkih naarigeh kullinumu migac fara. Migac elle faranakkeli, anu maḥati iyanama fara mareni, yalli sabbatah koh ba mareni. Wohim farina lay koh tamata, koh tamatuhu, atu naharaka a projet arḥat leh yannamuy, geysisu da taarig takken faddint. Towa a projet li maḥah tifikkire ittiki kaamilona projet kah fikkiremi deflih deflihi, togori ḥaddol wagga hayniki, alḥamdulillah urihi cundaniti sport keḥni. Sport ḥaddol yanini huri. Macnaha baaruktina sport ko uri yewce sport inkinna heleni atuwa yanin biḥtah. Asaakuna nasibih linomuhu ni cundaniti deflih deflih kaddam drogot ma ḥurinon. Ḥulte edda taway. Towa ta cundanita a araḥ faknah woysa kudirlah sport fan aninal nay fukkunu iyanama. Ḥatnu. A drogoku dabanah ken haynu. La'innu cundaniti maggi maggi drog fan kah yafkunemi tabcitah abamih wayti. A himit occupé ken abneki waca sport, drogo waqti magiyan. Awki woysa kudirlah ḥafatal daffeye aban wayiheki, gaaddaga kataysan ba sigara yacu kataysa dacut kaka daffeyeki, naarsa yamḥina wayna mahatu hayam kaka tata wo kudir drog fan yafkunehi, tohimik aninal ḥatnu iyanami ḥaddu kini, musculation fan kah nufkunemi, away salle biḥisne, woysa kudir dessin le hayne, aménagement kinkih gabah kalleh macnah. Me ractam basa duyyih addal haanamay, wo duyyih dagananeh marit taqam ballahay, yalli diniyeki wus akkaaduna fakkimem aabbetton cadhasa réseaux sociaux tanihi. Kaddat yaay, wanek kaattonah Caliw illax bok, makitna kan harata, di waqtatat kaattonaha, cattota keeti elle gadisahtan tinuble, toh mannal maamarat fantarawluk abte, toh cattota mannal abta Caliw? D'accord, cattoh tugaxtiki, wo cattoh abni wacdinakkeni, réseaux sociaux hayneh ma suginnu. Li'annu kaddam anunnihi réseau kaddam active mayyooy. Et puis kaaduna, cattoh aba wacdinakkeni, a cattoh abe yadxeh ay bullemi fadak ma sugiyyo. Be lakin asaaku akkel a cattoh abe mitkah yaban fadama, wo isak wadrellanaha, annah tani mit yangalen fadah yammarayneh cattoh duuda yeneki, ahlan wa sahlan innanke. Ixtedeh fooxal asaakuna, edde abana matkah mitim. Awaya, barsam migaclec ekkibi sugna nawalay, wo ekkibiki yawa inkih elle barsinneh, fedinnekkeli, kataysah yan Amerikantu luk sugne. D'accord. Anton migaclec kataysa luk sugne. Wo kataysa togor ninnah elle sugekkeki, afab baado gede. Afab baado gede wackaak ma raacennoy, calaaqatka annah luk raacnehi. Akkel elle sugnennakki, it annah elle ninnek yaadige, confiance nelleh misabbataha. Wo baadoku, walalla wacdinakken kaakinnemi, wallah yassamme mariyani, tamannal yammariyani maxaneh abtu dudda kaakinnehi. Tonna lusuk wo baadoku nahar 3 saraneh ruube. Wo saraneh ruube wacdinakkeni, waggaxayni wacdinakkeni, maggom elle yassammen baado fon beeni. Tuhu buyyaake wo gambu. D'accord, dorrale gambi. Dorrale gambu. Dorrak wonnah tan gambitete beenihi. Tokkeli, wallahi sara baxne saakuna, inkinnaha kaddam kaddam qalbiti fadwaynan neggaxe. Ma fadwaynan neggaxtemi, atu wo isak wadrellanaha sidiixa waqti. Taxmek bagul, cuwaafay wo isak wadrella fadinnanin taxme. Wo baadolu, wo baadodala macnaha yassamme mari umannah yan. Nanu asaakuna sara kaakka booda kubuklinu. Ku gide yakkeh yannomu. Ku bisleh yannomu. Furraynuh yani. Tu aalle wam table wacdinakkeni, muslimintu tekkeki qalbikuk daggiman faddi. Anu maggi maggi leh yaban fadama macnaha Cafar cado tekkeki, Somali cado tekkeki, muwayyan leh yammaraya macnaha, tamannah yammariyanihi, tamannah yammara catoh abanan fadin tekkeki, cuklan fadintah, ni dininelle farriman kinni misabbataha, tamannah tanim abnahay, tamannah tanim abnahna wacdinakken faddeniki, réseaux sociaux ma haynay, nekesini yalli fanakkelehi, nel taxenin telleniki, farmon macnaha, nanu farmon marasinakkenu, guddusennu. Say mara sara tekkek, lab mari sara tekkek, wokkel cunda uru wo isak wadre iskool hoda cib casih gedeyan. Wuhu gaxtamah wo elle bartan iskoololu kadda tacbikenik. Nummah yassammeni wokki geddi yeniki en personne. Sinan daktah tani yablon dudana. D'accord. Hinne yeni kaaduna wo tuleh muwayyan leh yammari bixite hin karo annah. Dogom guf iyana mala. Nummah abula kenen. I yublenik lakata sinam cata kenenihi, sinam catanam kaddam mectiyare. Tohkay, Calibaba kaadxak sugu itenah kaadu réseaux sociaux nummaha kah abinnanim yutxelta, heenik yublah haammaray, yublah karubta. Tanteti, hinna kaadxak sutennaha, annah tanim haanah henu akaadu, avantage elle leh yaninnale, toh bis, maxay, kaadxak sutennaha, amaraluk, gabaddenas gallu, tudna ayyamara. Mah gettonu, hinna makaadu, annah tanikel kaadu, yassammeh yammari, yani, adxuku, wo gambil kaadu, simbiyonu dudana, toko wadir kaadu ina magaxena kinni sini kinna may, illaxbu wo sarana, wanik illaxbu tmaktennuku, Cabdalla Cabdu, maxad hayta? Walla, wo Cali abeh yan, yaba macnaha touché yabe. Numa ya. Wacdi irama contribution kula xeele. Sari caddolu amara guddusan ku gabal henno, inshallah. Solidarité kaddat ya macnaha. Numa ya. Nazam sitta cukli wayti faddinta. Tawli. Toti ala nanu nini duddala macnaha aytiki besa ku qare. Toh totiya. Namma ka réseau tiya tugaxtiki Caliw réseau kukta takku duddah macnaha. Ma tabli. Wo away kaadu technologie ama himmelle ta turteh tani keli. Wo ummataytu kah yaḥenik fuuḥah cellissawwa ya. Wo koltu yaḥe mari yablen faram le. Ye associationatay lenani nani keli wotu beenah na wacdi rapportnik camalan. Wa isinama tasaawir kah haanama publicité takkali. Wo hinna. Haa mara kaad yani? Haa mari yan kaanay. Fardik haywaan mara kaad gaagul santa mara. Kinni himme sinnim abtaanan taysit ḥal. Abtaanan taysi hi muddi muddi wotu kol yaḥe wacdi kuddi camalan antan. Ahimi wo kah biyah hatta mara gufte gufe waytimi sinam cimnal qayim li. Taswir hille taarikem. Maatab le to tiya. To wacdi yanu waanik gabakkalti hille gennah nani keli. Macnaha le 29 hi cadbu yala mablam marshilinu huy. Cundaamay kaddama ninnaha idde taḥdurin kehinnahay. Nek mara cinaaya nama iffarmuruba macnaha. Tohkay illaḥbuh Cali Ismaacilow, Cali Babba kuareni, Cali Babba wa cundaaneta tekkek. Hinna kaadu ina illaḥbuh tawaanatin gelli tegga madala cundaaneti waanik innuku ma farmuta trosa Caliyow. Naharka farmo cundaaneta hanna. Ye, cundaaneta farmurubeki, cundaanetak farmoh arḥemi yanu nahar sima cattaha, isku barittu bartaana faddinta. Barittu arḥe wacdi nakkeni sinama iskul takkali. Iskul hinna dubuk barittu. Asaakuna iskuluku Faransafat cangara arḥe duudu waanumuy, Qur'aan bartehi kadda sharafaban. Qur'aan bartiwe, iskul bartiwe numuy woysa kodre gabatta mal xatara keni, yeneki kaadu kadda sharaf kahaban. Barittu macnaha maggo ḥaddoltan. Tu wacdi nakkeni, barittu arḥe wacdi nakkeni, numu ibnaadanti bari isi nafsiya ḥeseben faddinta. Maxahay asaakuna, masalan atu 20 sanatatteneki, 11 sanatala kas kubuk luk sukti. 11 sanat ki 20 sanati fanata 1 sanatiyan. A 1 sanati haddata anu ennek maxa ibiddile iyan faddinta ibnaadanti bari. Maxa barti, maxa usi suduuda iyan faddinta. Tunna li fikkireki cundaaneti biso arḥu gara. Lakata farmoh ruban fadamaka maggi maggi ni cundaanetaka misinkaḥa tibbiremi misinkaḥa kinik ayaacim niyataliyo. Toh maxtiyatteki, la'innu yalla lkibal haytan faddinta. Asaakuna inkih naarege faamit inki numu woysa kodrilanah intervention isi habam duude waam le maraya anninah yan post tegeyan. Toh kah kinnimi wo numu kah ma tacbinna. Ataama gurrusak suge. Ataama elle gurrusak suge yanekkeli yalli kay tacbi yable. Usu kaba tacbi yable. Naharaka aki guftuhu barittu abarḥe. Barittek lakata yalla lkibal haysay taama gurrusit. Taama gurrusek lakata yalli taamaku hayaacele. Bas asbabah macnah taarege maral geddah intervention essertammece. Lakin intervention maleh taama matanatta wacaa. Budal minaacetin. Lakata atu a doolat taama gurrusammece, la'innu iskul baritti. A intervention maleh taama matanattah barrage sik hay taamaka. Ay sukkoh ractama. A gambukan fade cadaagay takkay cunda cadaaga bada abtawaya. Wala. Cadaagak teena abtawaya macnah. Commerce. Asaakun kih naaregeh maxay woysa kodrilanah. Iskul inkinah bartiwe maray woysa kodrilanah. Iskul barteh doktorehe mari. Keni taamita. Totiya, kaddam ḥubbusana faddinta cundaaneti. La'innu asaakuna maggu uruk misinkaḥa inkihi taama mageenayanah woysa kodri désespoir fayyafkuni. A ibnaadanti bari désespoir fayyafkuni wacdi nakkeni dubuk isinnah yaabaanamat yamaate dubuk gaḥah. A dubuk gaḥah dubuk isinnah yaabaanamat yamaate wacaa macnaha déprimé yakkisu. Macnaha xalas fikri sinamak yawceelle dubuk ya fikkire. Ḥisabbo wanumuku, dogoro caddo wahar ḥok sukta faray. Toh kennik arḥehi taama gurrusay niya maggilinay, bisohis ya kennik arḥe. Tohkay, waanik illaḥbut maktinnu tah sin dawisak sunum cundaanetu nek sukte Cali Ismaacil Cali Babbal taarigeni Cabdalla Cabdoy Ram, tonnah kaadu ina egla abbah yanik sukte. Waani asaaki waani amiitnik taade, wadiri kaad tannah tan waanelle nangurin fana. Mucuk racay, mucuk asay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.